Newyddion drwg ydy bod ni'n gofio gwisgo mwgwd i ganu. Da ni wedi gwneud asesiad risg ar gyfer canu bore yma, felly'r cyfarwyddiadau ydy canwch, fydda ni'n canu 2 emyn, canwch yn ysgafn. A ges i trwy'r rheola'n fanwl, gon i chwerthin, oherwydd oedd o'n deud y rhai mwyaf tebygol i drosglwyddo coronavirus oedd tenoriaid. Darllenwch y rheola, mae o di sgwennu lawr yn rheola Llywodraeth Cymru. Felly, dwi wedi cael gair yn llys tudur bore yma, de? I ganu'n ysgafn. Ond mae'n hyfryd cael gwneud, a mae'n hyfryd cael eich cwmni chi, a mae'n hyfryd cael addoli Duw gyda'n gilydd y bore yma, a croeso bawb i'r gwasanaeth. Gobeithio byddwch chi'n mwynhau, a gobeithio byddwch chi'n cael bendith, oherwydd mae Duw wedi'n creu ni fwynhau Duw yndo. Enjoyo. Da chi bod i fwynhau, i garu, a'i ddilyn, ac i'w addoli. A dwi wedi dewis salm bore yma, salm 33, sydd yn sôn am ganu can newydd. A fe gewch chi gyd ddarllen hwn hefo fi yn ysgafn ac yn eich mygydau. Ond dewch chi mi glwad eich lleisiau hyfryd chi wrth i ni ddarllen salm 33. Llawen hewch yn yr arglwydd chwir a'i cyfiawn. I'r haw uniawn gweddus i'w moliant. Molwch yr arglwydd a'r delyn, canwch salmau iddo ar offeryn dectant, canwch iddo gan newydd, tynnwch y tanau'n dda, rhowch floedd. Oherwydd gwir yw gair yr arglwydd, ac y mae ffyddlondeb yn ei holl weithredoedd. Y mae'n caru cyfiawnder a barn, y mae'r ddeiar yn llawn o ffyddlondeb yr arglwydd. Trwy air yr arglwydd y gwnaed y nefoedd, a'i holl lu trwy anad leienau. Casglodd y môr fel dŵr mewn potel, a rhoi'r dyfnderoedd mewn ystordau. Bydded i'r holl ddeiar ofni'r arglwydd, ac i holl drigolion y byd ar swydo rhagddo, oherwydd llefarodd ef ac felly y bu. Gorchmynodd ef a dyna a safodd. Braf de! Meddyliwch blwyddyn a hanner bron iawn, a da ni ddim wedi cael gwneud rhywbeth mor syml ac i ddarllen salm. Ond bore yma, da ni'n cael gwneud. A mae'r salmydd yn hannog ni canwch i Dduw gan newydd. Gorfoleddwch efo nodau ac efo harmoni ac efo'r geiriau ger bron y Duw. A mae'r salmydd yn trio cyfleu mawredd Duw yn dydy. A mae'n sôn am fod Duw yn gallu potelu y môr mewn poteli a'i gadw fe mewn costrelau. Ceisio mynegu mawredd ac awdurdod Duw dros y galeithau a dros y byd i gyd mae o yn y salm yna. Mae'n Dduw mawr, mae o'n Dduw cariadus a mae o'n Dduw bendigedig. Dewch i ni gael gair o weddi. Arglwydd, diolch i ti am gael dod yma ac am gael cyd ddarllen. A diolch i ti am anogaeth y salmydd i ganu can newydd gyda'n gilydd. A dyna wnawn ni bore yma. Meddwl am dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist, dy fod ti'n rasol ac yn hael ac yn drigarog, yn faddeugar. Dy fod ti'n Dduw sydd y tu hwnt i'n dychymyg ni, oherwydd fod y rym di y tu hwnt i'r greadigaeth, oherwydd oth rym a callu di, y daeth popeth o fewn i'r greadigaeth enfawr yma i fodolaeth. A da ni am daddoli, da ni am ddiolch i ti am fendithion bywyd. Da ni am roi clod i ti am yr hyn da ni'n ei dderbyn drwy'r arglwydd Iesu. Tyrd yn yr ysbryd glân a tania, fflam, gref a ddoliad ymhlith cynulleidfa Ebeneser heddiw. Fel yn bod ni yn dyrchafu denw glân. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Yr emyn cyntaf, da ni'n mynd i ganu, ydy yr emyn yma. Dyma hyfryd fan i droi at Dduw. Lle mae Cristion, credadun gwan, yn cael nerth i fyw. Ac wrth ganu, da ni yn dyrchafu yn can, yn dyrchafu'n cri at Dduw. A mae yr awdur yn gofyn o edrych arna ni a'n gweddi cliw. Ac yn yr ail bennill, os ei di at yr ail bennill, mae'n gofyn i'r ysbryd glân ddod. Diddanydd, y Beibl William Morgan, paracletos di'r gair yn y Groeg, a diddanydd ydy'r ysbryd glân. Diddanydd eglwys Dduw, ti ysbryd glân, sy'n llanw'r calon friw, calon sydd wedi brifo, calon sydd mewn angen, a mawl a chan. A da ni wrth ganu yn gofyn o disgyn yma nawr, y nerth dy allu mawr, o'r nefoedd tyrd i lawr, mewn dwyfol dan. A da ni diolch, mae Carys yn mynd i gyfeilio i'r emyna. Canwch yn ysgam, ac os da chi isio, os da chi'n gallu, gewch chi sefyll i ganu. Mae hwnna rhywbeth da ni ddim wedi i wneud. Carys. Wel, dyma hyfryd fan i droi at Dduw, lle gall credadun gwan gael. Nice. Braf de. Gynnwch chi leisiau reit da, ni di anghofio sut leisiau ganddo chi. Hyd yn oed trwy ym y gyda ni'n clywed ambell i harmoni yn y fan yna, baswyr yn dod trwy yn gry. Oedd y tenors braidd yn wan o'na fod. Dwi'n siŵr daw yn ei drefn yn ystod yr wythnosau nesaf. Cofiwch, os da chi eisiau canu can neu emyn benodol, anfonwch e-bost ata fi. Dwi'n siŵr bod chi'n dweud, sa'n braf cael canu y peth a'r peth. Anfonwch e-bost, a na ni ddewis nhw yn ystod yr misodd nesaf yma, fel bod y caneuon yr emyna o'ch dewis chi. Syl y tadau heddiw, dwi'n cyfarch y tadau i gyd, yn diolch i Dduw amdana chi.
yn eich cyfrifoldebau ac yn eich gwaith ac yn heriau bywyd. Da ni'n gwneud yr un modd hefo mamau yn dydyn. Dwi'n meddwl bod y fwy addas i gyfarch y dynion i gyd lle mewn oedfa. Yn ytrach na bod ni jyst yn cyfarch tadau yn unig, ynddo? A sylweddoli cariad a galwad Duw arnach chi fel tadau a dynion a gwir, a bod yr arglwydd yn y galw chi ato fo ac yn eich galw chi i wasanaethu. Os da chi'n nodi'r achlysur, nathon ni rioed fel teulu i fi rhywbeth newydd sbon di hwn. Syl y tadau hapus i chi. Dwi am ddarllen o Efengil Mathew a troi i penod 16 a fyddai'n cyfeirio mewn munud at rhan ar ddiwedd y darlleniad yma. Lle mae Iesu Grist yn sôn am roi yn bywyd mwyn ennill yn bywyd. Ac i'r cyfeiriad yna fyddai'n mynd yn y bregeth. I ddechrau y datganiad Pedr. Pan gyrhaeddodd Iesu ardal Cesarea Philippi, gofynodd i'w ddisgyblion, pwy mae pobl yn ddweud ydw i? Mab y dyn? Mae rhai yn dweud Ioan Fedyddiwr, medden nhw. Eraill yn dweud Elias, ac eraill eto yn dweud Jeremia neu un o'r proffwydi. Ond beth amdano chi, meddai, pwy da chi'n ddweud ydw i? Atebodd Seimon Pedr, ti ydy'r Meseia, mab y Duw byw. Rwy ti wedi dy fendithion fawr, Seimon fab Jona, meddai Iesu. Am mai dim person dynol ddangosodd hyn i ti, ond fy nhad yn y nefoedd. A dwi'n dweud wrthi ti, mai ti ydy Pedr, sef y garreg, a dyma'r graig dwi'n mynd i adeiladu fe eglwys arni, a fydd grym marwolaeth ddim yn ei gorchfygu hi. Dwi'n mynd i roi allweddi teyrnas yr unefol i ti. Bydd beth bynnag rwy ti'n ei rwystro ar y ddeiar wedi rwystro yn y nefoedd, a beth bynnag rwy ti'n ei ganiatáu ar y ddeiar wedi ganiatáu yn y nefoedd. Yna, dyma Iesu'n rhybuddio'r disgyblion i beidio dweud wrth neb mae ef oedd y Meseia. O hynny ymlaen, dechreuodd Iesu esbonio i'w ddisgyblion fod rhaid iddo fynd i Jerusalem. Byddai'r arweinwyr Iddewig, y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn gwneud iddo ddiodden ofnadwy. Byddai'n cael ei ladd, ond yna'n dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Dyma Pedr yn mynd ag naill ochr, a dweud y drefn wrtho am ddweud y fath bethau, Duw an gwaredol, meddai, wnaeth hynny byth ddigwydd i ti arglwydd. Ond trodd Iesu a dweud wrth Pedr, dos o'm golwg i Satan, rwy ti'n rhwystyr i mi. Rwy ti'n meddwl fel mae pobl yn meddwl, yn lle gweld pethau fel mae Duw'n i gweld nhw. Yna, dyma Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion, os ydy'r rhywun yn fy nilyn i, rhaid iddyn nhw stopio rhoi nhw'i hunan yn gyntaf. Rhaid iddyn nhw aberthu hunan dros eraill a cherdded yr un llwybr a mi. Bydd yr rhai sy'n ceisio achub i hunan yn colli'r bywyd go iawn, ond bydd yr rhai hynny sy'n barod i ollwng gafael yn ei bywyda fy mwyn ni, yn dod o hyd i fywyd go iawn. Beth ydy'r pwynt o gael popeth sydd gan y byd i'w gynnig a cholli'r enaid? Oes unrhyw beth yn fwy gwerthfawr na'r enaid? Bydda i, mab dyn, yn dod yn ôl yn holl ysblander y tad a'r angylion gyda mi. Bydda i'n rhoi gwobr i bawb ar sail be maen nhw wedi wneud. Credwch i fi, wnaeth rhai ohonoch chi'n sefyll yma ddim marw, cyn cael gweld mab y dyn yn dod i deyrnasu. A da ni'n diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Amen. Cyn i ni weddio, dwi eisiau llongyfarch un o'n aelodau ac un o'n diaconiaid ni, sef Cynan Llwyd
ar gael ei benodi yn brif weithredwr elusen ffrwd yng Nghymru. Mi fydd o'n gorffan y gweithio i cymorth Cristnogol, falle bod o wedi gwneud dydd Gwener, ac ym mis Gorffennaf mi fydd o'n cychwyn ar yr her ac ar y gwaith newydd o arwain elusen Cristnogol ffrwd yma yng Nghymru. Da ni'n ei longyfarch o a da ni'n dymuno bendith Duw ar ei waith. Dwi'n wedi gwneud hyn ers talwm. Sgynnoch chi destun gweddi bore yma? Os oes, gwyddwch yn ysgafn trwy eich mygydau. Da chi'n meddwl dyla ni weddio dros rhywbeth yn arbennig heddiw? Na ni weddio dros cynnan. Dim ar hen haint mae'n dangos i wyneb eto, dangos i ddannedd. Diolch Gwilym. Un peth arall. Pobl ifanc. Nawn ni gofio am bobl ifanc. Dewch i ni blygu pen a dewch i ni feddwl am y pethau yma, dewch i ni sylweddoli eto bod ni siarad hefo y Duw bendigedig a fod o'n agor i glustia i wrando ar yn gweddia. Canwch i Dduw gân newydd. Diolch am gael canu arglwydd y bore yma. Mae'r Beibl yn gorchymyn i dy bobl di ganu. A mae yna da wedi bod arna ni ers misoedd lawer. A da ni di fyddhau o'r chmynion y llywodraeth oherwydd fod o'n rhesymol i atal lledaeniad marwolaeth mewn gwirionedd drwy gyfrwng yr haint. Ond da ni diolch am gyfle i ganu hefo'n gilydd. Ac am weithred o undod ymhlith cynulleidfa. O ganu geiriau o glod gyda'n gilydd i ti y Duw bendigedig. Defnyddio yn donia i fynegu yn diolch a'n mawl i ti. Canwch i'r arglwydd gân newydd. Wel, dyma hyfryd fan i droi at Dduw lle gall pechadu'r gwan gael nerth i fyw. A da ni yn ymwybodol iawn y dyddiau yma am y ffynon o nerth, ffynon o oleuni, ffynon o gynhaliaeth da ni'n gael yno ti dy hun o arglwydd. Ti sydd yn rhoi bendithion ar yn llwybrau ni, ti sydd gyda ni yn dy bresenoldeb bob awr o'r dydd. Ti ydy'r un sydd yn caru ni yn rhyfeddol yn Iesu Grist yn gwaredwr. Ti drwy'r ysbryd glân sydd yn egnio ni. Ac hebo ti, da ni yn bobl golledig, da ni'n bobl ddi-rym a di-gyfeiriad. A rhwydd ydy i ni fynd yn isal yn hysbryd ac o dan y don hebo ti. Ac felly helpa ni yn y gwasanaeth yma i daddoli di, ac i'r addoliad hwnnw fod yn ddilys ac yn ddiragfarn ger dy fron di. Diragrys ger dy fron di. Da ni diolch am Iesu Grist ac am dy ras, am ei berffeithrwydd ac am y geiriau a'r gwersi addysgodd i ni, ynglyn â dy deyrnas, ynglyn â dy ffordd a dewyllus di, ac ynglyn â dy gariad tuag at ddynoliaeth. Helpa ni drwy yr addoliad heddiw i ddeall mwy ac yn ifyddhau yn well. Da ni yn sylwi'n wythnosol sut da ni'n methu ac yn syrthio ac yn mynd ar gyfeilion. Tyn ni nôl i dy lwybra di. I osod yn traed ar graig yr oesoedd. I gerdded ar hyd llwybr cil yr arglwydd Iesu sydd yn arwain
i fywyd a hwnnw'n fywyd mewn gwirionedd. Molwn di. Da ni am gyflwyno y byd ac amgylchiadau yn gweddi. Dwi'n siŵr bod ni'n meddwl am berson arbennig yn gweddi. Bod na enw'n dod i'n gweddi. Da ni'n cyflwyno rhai hynny, da ni'n poeni amdanyn nhw, yn deulu neu yn ffrindiau. Yn bobl falla sydd yn sâl neu sydd yn hen. Yn bobl sydd wedi cael eu taro'n ofnadwy gan yr haint yma, wedi colli iechyd, wedi colli teulu drwy farwolaeth, wedi colli gobaith, wedi colli gwaith, bydd yn agos at y bobl hynny. Ac wrth i achosion yr amrywiolyn mae gynyddu ym Mhrydain ac yn gwledydd ni, da ni'n waith eto'n gofyn y byddi di yn amddiffyn pobl, yn rhoi doesineb i'n gwleidyddio ni, wneud trefniadau yn gyflym ac i beidio ac oedi, ac y bydd y bobl sydd yn gweithio yn yr NHS unwaith eto, os bydd y cynnydd yn yr rhai sydd yn mynd i'r ysbytai, yn cael nerth ac egni unwaith eto i'n gwasanaethu ni. Da ni'n meddwl am cynnan llwyd wrth gychwyn ar ei swydd newydd hefo ffrwd, ac yn gofyn y byddi di yn ei fendithio fo yn ei waith, y bydd o'n gallu arwain y mudiad ffrwd yng Nghymru yn effeithiol ac yn glir, rho weledigaeth a chreadigrwydd iddo, rho iddo a datblyga y donia fel arweinydd sydd ganddo. Rho iddo fo y ddawn i wneud penderfyniadau, a penderfyniadau anodd pan y bydd yn rhaid gwneud hynny. A fod y gwaith i gyd gogoniant i ti, mwyn gwasanaethu teyrnas Iesu Grist yn y byd yma ymhlith y tlodion a'r anghennus. Da ni'n cofio hefyd am bobl ifanc yn y dyddiau dyrys yma. Llawer o bobl ifanc wedi bod yn teimlo yn isal, a maen nhw wedi gorfod gwynebu sefyllfa am gymaint o amser oedd yn ddigynsail. Rioed wedi digwydd yn bywyd neb ohona ni. Wedi effeithio ar patrwm i teulu a patrwm i cymdeithasu a'i ffrindiau, a phatrwm addysg a'r ysgol a'r colega. A mae'r cwbl yn ddryslyd arglwydd. A maen nhw'n ceisio canfod eu hunan a chanfod y ffordd ymlaen. Ac fi ofynnwn y byddi di yn bendithio ac yn nerthu yn pobl ifanc ni, yr rhai da ni'n yn hadnabod, yr rhai o fewn ni yn heglwys ni ac o fewn ni'n teuluoedd ni, a rhai ymhlith yn ffrindiau ni. Y bydda nhw'n canfod sefydlogrwydd ac y bydd goleuni yn llewyrchu i'w bywydau. A da ni'n gwybod lle mae'r goleuni mawr ar gyfer pawb ohona ni yn Iesu Grist. Rho nhw ar ben ffordd gyda'r arglwydd Iesu, i sylweddoli na fo ydy'r graig gadarn, na fo yn y bôn sydd yn rhoi trefn. Gweddiwn dros y teuluoedd a dros y plant. Mae mor hyfryd clywed sŵn Nel yn y gwasanaeth y bore yma, yn naturiol ac yn hyfryd, yn ddiniwad yn dyfoli di. Amddiffyn y teuluoedd a'r rhieni hynny sydd yn gofalu dros yr rhai bychain hyn mewn cyfnod heriol. A da ni gweddio hefyd dros y dynion i gyd, a'r tadau a'r sul y tadau. Yn gofyn y byddi di yn ei bendithio nhw, yn ei helpu nhw i gynnal beichia bywyd fel rhan o'i teuluodd. Gyfynnwn hyn yn enw Iesu Grist, yr hwnna'n dysgodd i weddio, a dwi eisiau i chi ymuno yn addfwyn yn weddi yr arglwydd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein troseddau, fel yr ni wedi madda i'r rhai a droseddodd i'n herbyn, a phaid a'n dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag y drwg. Oherwydd eiddo ti yw y deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am beth. Amen. Braf de,
Dwi'n meddwl un peth mae'r haint di ddysgu ni ydy peidiwch cymryd pethau'n ganiataol. Peidiwch a cymryd pethau syml bywyd yn ganiataol. Ond cyfrifwch a gwerthfawrogwch y bendithion da ni'n gael. Fel agor y tap a cael dŵr glân. Caniataol bob dydd degau weithiau, ond bendith. Cael deud gwedi'r arglwydd hefo cyd Gristnogion mewn gwasanaeth. Peidiwch ei gymryd yn ganiataol. Meddyliwch, mae'n fendith. A bore yma, heddiw, da ni wedi cael gwneud hyn. A da ni rhoi clod i'r arglwydd. Rwan, o'n i wedi gosod fideos at ei gilydd. Felly, da ni am gewch chi ganu hefo'r fideo. Mae'r pedwarawd darin ni fethu chwarae fo Sul dwytha, oherwydd anawstera technegol. Ond o'n i'n awyddus i ni, gewch chi ganu hefo fo oherwydd geiriau cerddoriaeth sydd yna. Dan Lynn James, y geiriau, ti rydd y trydan yn ein traed. A meddwl am yr ysbryd glân. Felly, gewch chi ganu hefo'r fideo bore yma, ia? Tydir, gawn ni. Hynny, yn gofyn i'r ysbryd glân ddod arna ni. A'n gweddi ni, da chi'n gwybod, i'r dyfodol ydy y bydd yr ysbryd glân yn bendithio gwaith Eglwys Iesu Grist i'r misoedd sydd yn dod wrth i ni ail gychwyn gweithgaredda. Dwi wedi paratoi dogfen cnoi cil yn gychwynnol i'r diaconiaid, ond mae'n cael ei dosbarthu'r holl aelodaeth. Mae yna un rhan ohoni wedi ymddangos yn y llusen fach yr wythnos dwytha. Fyddai wythnos nesaf yn rhoi darn arall ar ddogfen i gyd mewn Word yn yr e-bost. Dwi'n rhoi o'n y llusen oherwydd dydy'n holl aelodau ni ddim ar y we nac yn derbyn yr e-byst. Felly mae'n bwysig fod pawb yn cael gweld. A annog chi ydw i fel cynulleidfa be da ni'n mynd i wneud yn ystod y misoedd nesaf, sut da ni'n mynd i wneud o, lle fydd yn pwyslais ni, lle da ni'n mynd i neilltuo yn adnoddau anegni a'n hamser. Mae'n gyfle arbennig i ail-asesu yn cenhadaeth a'r ffordd da ni'n symud ymlaen yn ystod y 5 mlynedd. A falle oedd awgrym ymhlith y diaconiaid bod ni'n gwneud cynllun 5 mlynedd fel eglwys,
Bod ni'n gosod 5 mlynedd ac yn ystyried camau falle'r hoffwn ni ei ddilyn. Ond mae hwnna i chi yn y pen draw fel cynulleidfa. Dwi'n dod at y bregeth yn awr. A mae hwn yn rhywbeth sydd yn gynyddol ar ynghalon ni ar hyn o bryd. Y sylweddoliad, da ni gyd i sylweddoli bod y mwyafrif o boblogaeth Cymru erbyn hyn yn byw bywydau seciwlar, heb gwir ymwybyddiaeth o Dduw, nac o Gristnogaeth, nac o fywyd ysbrydol Cristnogol. Mae yna lot o bobl sydd yn ysbrydol rwsyd, a maen nhw'n hoffi dod ar ryw elfenna o ysbrydoledd, spirituality i mewn i'w bywydau. Ond di hwnnw ddim yn rheidrwydd yn Gristnogol, a di o'n reidrwydd yn gysylltiedig hefo'r syniad o Dduw. Ond bod nhw'n ymwybodol, mae yna ryw angen yn y nenaid i am rhywbeth mwy na materol. A mae'n bwysig, wrach bod hwn yn rhan o baratoi y ddogfen cnoi cil i chi. Mae'n bwysig yn bod ni'n edrych ar y gymdeithas da ni'n byw ynddi, ac yn trio meddwl beth sy'n bwysig i'r bobl yma. Sut maen nhw'n meddwl am y byd ac am eu bywyd ac am eu teulu ac am eu gwaith. Oherwydd mae'n gwbl amlwg fod yna lawer o bobl yn y gymdeithas yn teimlo'n annigonol trwy'r adeg. Dyn nhw'n teimlo go iawn fod eu bywyd nhw yn llawn. Bod nhw wedi cyrraedd y man yr hoffen nhw fod, neu y person yr hoffen nhw fod. A mae angen i ni fel eglwysi ac fel Cristnogion i edrych ar hyn, darllen llyfrau am y peth, ac i ystyried sut ydyn ni'n cyflwyno yr arglwydd Iesu Grist i bobl yn y cyd-destun modern. Yn naturiol fel Cristnogion, mae gennym ni ffordd benodol o edrych ar y byd, edrych ar dynoliaeth. Da ni yn credu fod Duw yn Dduw sydd yn creu, yn Dduw sydd yn cynnal, enfawredd y greadigaeth, ac yn Dduw sydd yn cadw ni drwy yr arglwydd Iesu Grist. A mae hwnnw'n bwrw goleuni ar yn deall ni o werth yn gilydd, a'r bobl sydd o'n cwmpas ni, o natur yn teuluoedd ni, o'n moesoldeb ni, o yn cyfrifoldeb tuag at y tlawd ac yn y blaen. Mae yna lawer o'r boblogaeth yn gweld hyn yn beth i Addoliad. Mae'n edrych ar Cristnogion. Ia, ryw religious fanatics di'r bobl yma. Mae yna religious fanatics yn Ken ar fore di Sul. Ond mae wir, dydy. Mae rai ni chwerthu'n am rei o'r pethau yma. Ond mae pobl yn edrych yn nod bod chi'n mynd i addoli yr arglwydd Iesu Grist. A maen nhw wrth gwrs yn gweld popeth heb y cyd-destun o Dduw. Heb cyd-destun Iesu Grist, sy'n mor hanfodol i'n bywyd a'n deall ni. Maen nhw'n gweld eu teulu, maen nhw'n gweld eu dynoliaeth, maen nhw'n gweld y cread, maen nhw'n gweld eu gwaith a'i cyfrifoldebau mewn cyd-destun heb Dduw, heb yr arglwydd Iesu Grist. Ac ar yr un pryd, da ni'n ymwybodol o'na bobl sydd yn bryderus, ac yn ofnus, ac yn ansicr, ac yn teimlo'n annigonol nad ydyn nhw'n cyrraedd y potensial sydd ynddyn nhw. Mae yna lawer o bobl ifanc ar hyn o bryd sydd yn gwynebu heriau mawr yn eu bywydau, hefo ansicrwydd. Sgynny nhw ddim craig gadarn ni sefyll o dan hi o ran be ydy gwirionedd, ar be dwi'n adeiladu fy mywyd. Ac felly mae'n byd olwg ni fel Cristnogion yn wahanol iawn i byd olwg y gymdeithas yn gyffredinol yn cwmpas ni. Mae rai ni wynebu hyn, mae rai ni ddysgu am hyn, a mae rai ni hefyd drio ymateb fel Cristnogion Cymraeg ac eglwysi i'r hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni.
nid o ddim digon jyst cario ymlaen fel pesa'n union rhy fas ac oedden nhw'n 1980. Neu 1960 pam gychwynnis i fy ngweinidogaeth. Neu 1960 neu 1940. Oherwydd tydi pesa ddim yr un fas. A mae rhaid ni ofyn fel Cristnogion, sut yda ni wedi ymateb i'r newidiadau meddyliol a'r ddealltwriaeth honno yn y gymdeithas yng Nghymru a Caerdydd fel Cristnogion. Dwi'n cofio, dwi'n bod yma gymaint amser, mae siŵr bod fi wedi deud hon o'r blaen. Ond dwi'n cofio rhyw dro mynd i Aberystwyth o Gaerdydd am y tro cyntaf. A nes i ddeud, na i gyrraedd Caerdydd Aberystwyth mewn 2 awr. Wel, nes i ddysgu gwers fawr oherwydd o'n i'n awr yn hwyr yn cyrraedd Aberystwyth. Gysyn ni'n meddwl bod Aberystwyth yn y de ac yn agos i Gaerdydd. Ond doedd o ddim, ac da chi angen 2 awr i fynd i Aberystwyth o leia, bod ni ar y tractors a peth ar yr M4. Ond o'n i wedi cael sat-nav am y tro cyntaf. A cyn cychwyn, o'n i wedi teipio Aberystwyth. Ac o'n i wedi deitha hun, be nai, llawn cyffro, da chi'n cofio cael sat-nav am y tro cyntaf? Joio, ydy mynd lle bynnag mae'r sat-nav yn yn arwain ni. So, sat-nav. Ac o'n i'n gyrru gyfeiriad Aberystwyth. Ac oedd y cymeriad hwnnw Jonesy, da chi'n cofio Jonesy ar Radio Cymru? Nath o ddiflannu dan gwmwl yn diwedd, ond Jonesy oedd ar y rhaglen radio. Ac oedd o Mangor. A dyma fo'n deud ar yr raglen yn hyderus, a dyma fi o Mangor. A mae'n tresio bwrw glaw yma'n ddwrnod diflas y Mangor, ac felly mae hi trwy Gymru gyfan. A dyna lle o'n i yn Cwm Gors yn mynd i Aberystwyth, ac oedd hi'n hael braf. A dyma fi'n deud, ys Jonesy, na, di ddim yn bwrw glaw trwy Gymru gyfan. Mae'n braf yn Cwm Gors. Dwi'n mynd all pam yn yw, sat-nav oedd di mynd â fi trwy Cwm Gors. Mae'n braf yn Cwm Gors. A fela da ni. Da ni'n tueddu feddwl bod pawb yn yr un sefyllfa a ni yn hunan. A mesur a phwyso pobl yn ôl yn deall ni o fywyd. A'r fan da ni ynddo fo. Ond mae pobl, dwi'n siarad o safbwynt Cristnogol ac eglwys a Duw a Iesu Grist, mwyafrif pobl mewn man gwahanol yn feddyliol ac yn ysbrydol i ni. A da ni angen ymateb i hynny, oherwydd mae ganddo ni efengil a newyddion da bendigedig i rannu hefo byd ôl-fodern sy'n licio galw ei hun yn ôl-grisnogol erbyn hyn. A di o ddim rhyfedd fod yna gymaint o fynd yn y dyddiau yma ar bethau self-help. Dwi'n meddwl bod hyn yn arwydd o ansicrwydd a'r teimlad o wacder sydd gan bobl. Bod yna lot o stwff self-help allan yn fanna. A bod pobl yn teimlo, a di mywyd i ddim yn iawn. Dwi angen newid yn ffordd o fyw ac newid fy ffordd o feddwl. A mae yna lot arwyddion o hyn yn does, fel digalondid a llesgedd ac anfodlonrwydd a dryswch ymhlith pobl ifanc am rhywedd. Mae yna hunan niweidio, mae yna dibyniaeth ar gyffuriau ac alcohol. Mae pobl yn ddi-gyfeiriad oherwydd dyn nhw'n gwybod beth ydy gwirionedd. Felly, fel mae pregeswyr yn gwneud, dyma fi'n googlo self-help. Self-help, Google. Ges i 2,600,000 o ymatebion self-help. A dyma fi'n meddwl, mae yna chydig bach gormod i mi fynd trwyddyn nhw cyn dydd Felly dyma fi yn rhoi rhywbeth arall i mewn yn lle self-help, sef how to find yourself. Da chi'n gwybod? Ffeindio'ch hun. Gwybod pwy ydach chi a'ch potensial. A o dan how to find yourself, dim ond 2 biliwn oedd na. Felly dyma fi'n mynd trwyddyn nhw ar gyfer y gwasanaeth. Mae yna waith ymchwil manwl yn mynd mewn i'r pregethau yma. Dwi'n just yn sefyll yma gwneud nhw fyny ar y pryd. A dyma fi'n dewis un.
allan o'r 2 biliwn o how to find yourself. A mae rhain yn cynnwys, mae yna ddigon ohonyn nhw yn gyngor ymarferol, buddiol, rhesymol ar gyfer pobl. A mae'r dyn yma, be oedd enw'r dyn yma, fyddrai'n cofio enw fo ar y funud, Sean Lim, random hollol oedd o, yn dweud, everyone wants to know their inner calling, and that includes me. We know that if we are crystal clear with what we want and where we can shine, we will do so much better in life. Albert Einstein once said, everybody is a genius in our but if you judge a fish by its inability to climb a tree, it will live its whole life believing that it's stupid. Dyna oedd yr enwog Albert Einstein. Dwi ddim di checio ffynhonnell y dyfyniad, reit? Fel hanesydd, dwi di ffeindio allan bod o'n bwysig mynd i lygad y ffynon a checio bod Einstein wedi dweud hyn. A dadl yr dyn yma, Sean Lim, ydy fod pobl yn treulio rhan fwyaf o'i hamser a'i bywyd yn gwneud pethau ac yn gweithio bethau nad ydyn nhw eisiau gwneud mewn gwirionedd. Ac o ganlyniad, maen nhw'n byw bywydau llawn tyndra, pryder, anhapusrwydd yn cwyno bob dydd ac am bawb o'i cwmpas. Eto maen nhw'n cario ymlaen. A beth ydych chi angen wneud ydy camu allan o hwnnw a chanfod be ydych chi wirioneddol eisiau wneud. Ac o ddod i'r fan honno, fyddwch chi'n hapus am beth bythoedd. A mae o'n dyfynnu Lao Tzu, os fel ydych chi'n deud o, knowing others is intelligence, knowing yourself is true wisdom, mastering others is strength, mastering yourself is true power. Felly, be mae'n deud ydy, ac mi fyddwch chi yn rymus. A mae rhoi 7 pwynt i chi gyrraedd y man yma. A mae o yn deud yn bod ni'n gallu rhyddhau y mawredd mewnol sydd ym mhawb drwy ddilyn y 7. A just disconnect and get into solitude. Datgysylltwch a byddwch ar ben eich hun i feddwl am bethau. Yn ail, ask self-discovery questions. Yn drydydd, mae o'n dweud, seek inspiration. Ewch i gwmni pobl ysbrydoledig sydd yn annog pobl. Discover new things. Neidiwch o ddarfynydd. Ewch i lefydd newydd. Gnewch rhywbeth cwbl wahanol. Serve and help others. Gwasanaethwch bobl o'ch cwmpas. Communicate with positive minds. Ac yna yn ola, follow your intuition. Dilynwch eich greddf. A dyna'r 7 pwynt sydd yn mynd i ryddhau y mawredd mewnol sydd wedi cloi y tu mewn i chi. A mae'n deud ar y diwedd, does am ffordd berffaith i ddarganfod eich hun. Y cyfan gallwch chi wneud ydy dilyn y 7 pwynt uchod a gwrando ar eich calon. A dwi'n siŵr bod hwn yn gynrychiolaeth o lot o'r 2 biliwn o'r pethau canfyddwch eich hun. Gret, a mae yna bethau da a positif ynddyn nhw. Bethau cadarnhaol ac awgrymiadau ymarferol i ddelio gyda problemau. Problem ydy, na chi sydd yn canfod chi eich hun. Self-help ydy o. Da chi ar eich pen eich hun yn gwneud hyn. Chi fel unigolyn sydd yn dilyn y 7 pwynt. Chi sydd i fod i ddilyn eich greddf chi eich hunan. Nid neb arall, nid unrhyw beth o'r tu allan, yn sicr nid Duw na'r arglwydd Iesu, ond chi eich hun. A'r hyn sy'n ymhoeni fi'n enfawr ar hyn o bryd, ydy bod pwysau trwm yn cael ei roi ar bobl mewn byd seciwlar di-dduw,
Fod llwyddiant neu hapusrwydd neu dedwyddwch neu bodlonrwydd yn dibynnu arnyn nhw eu hunan. Ar ochr arall i'r geiniog ydy, os da chi'n methu bod yn llwyddiannus, os da chi'n methu bod yn enwog, os da chi'n methu cael gyrfa dda, os da chi'n methu ffeindio gwaith, eich bai chi ydi o. A mae hwnna'n bwysa rhy drwm i osod ar bobl, i osod ar bob math oedran, i osod ar bobl ifanc. Oherwydd, mae'r ffydd Gristnogol yn cynnig rhywbeth cwbl wahanol. Mae Iesu Grist yn dysgu rhywbeth cwbl wahanol i hynny, i ni. Mae o mor wahanol i agwedd y gymdeithas gyfoes. Brawddeg dwi ddim yn licio i chlywed ydy, fedri di fod yn unrhyw beth wyt tisio i fod. Ar un llaw, mae'n beth di niwad, nes i glywed astronaut, cyfweliad efo astronaut yn deud hyn wrth blant. Gelli di, you can be whatever you want to be. Dydy hynny ddim yn wir. Diolch yn wir i mwyafrif o bobl. Da chi ddim yn gallu bod pawb ohona ni yr hyn hoffem ni fod. Dyda ni ddim. Mae yna ganran isel o bobl yn bod yr hyn maen nhw eisiau bod, ond dyw'r mwyafrif ddim. A mae pwysa'n heg. Mae agwedd yr Iesu mor wahanol. Mae'r Iesu yn cynnig llawenydd a dedwyddwch a bywyd yn ei holl gyflawnder, a iachawdwriaeth a maddeiant a bywyd tragwyddol. Ond mae'r ffordd da ni'n cyrraedd y fan honno yn wahanol. A ystyriwch yr adnodau yma nes i ddarllen yn gynt. Dyma Iesu'n dweud, os ydy rhywun am fanylu ni, rhaid iddyn nhw stopio rhoi nhw eu hunan gyntaf, rhaid iddyn nhw aberthu hunan dros eraill a cherdded yr un llwybr â mi. Bydd yr rhai sy'n ceisio achub eu hunan yn colli'r bywyd go iawn, ond bydd yr rhai sy'n barod i ollwng gafael yn ei bywydau er fy mwyn ni, yn dod o hyd i fywyd go iawn. Beth ydy'r pwynt o gael popeth sydd gan y byd i'w gynnig a cholli'r enaid? Oes rhywbeth sy'n fwy gwerthfawr na'r enaid? Chi'n gweld y gwahaniaeth? Yn syth bin mae Iesu Grist yn dweud, dyma'r ffordd lle da chi yn canfod eich potensial. Dyma'r fan a'r ffordd lle da chi yn canfod ystyr a cyfeiriad a llawenydd a bodlonrwydd yn eich bywyd. Nid trwy eich gallu chi fel unigolyn, ond drwy ildio i'ch bywyd i Dduw. Rhoi eich bywyd i Dduw drwy yr arglwydd Iesu Grist. A mae o fel yn troi'r agwedd self-help yma a'i ben i lawr. Mae'r Efengil yn cychwyn mewn man gwahanol ac yn dysgu nad ydym ni'n gallu canfod yn hunan, nad ydym ni'n gallu achub yn hunan, nad ydym ni'n gallu dod i berthynas â Duw oherwydd yn amherffeithrwydd. Ond yr hyn sy'n hanfodol ydy bod ni'n dod i berthynas efo Duw drwy'r Iesu. Yn y berthynas yna gyda Duw, mae'n ystyr a'n dedwyddwch yn fanna da ni fod. Fel rhywbeth syml fel plwg trydan, 3 plwg yma yma. Mae yna dwll yn y wal a mae'r plwg yn ffitio i mewn. Da chi a fi wedi creu i ffitio i mewn i Dduw. Ac mwyn gwneud hynny, da ni'n gorfod aberthu'r hunan. A trwy aberthu, da ni'n derbyn. Be di'r pwynt medda'r Iesu chi fod yn llwyddiannus, yn gyfoethog, yn enwog, yn berchenog ar bob math o bethau chenau. Nid y pethau yna di'r pethau pwysig. Hefo Duw. A mae Duw yn paratoi hyn i ni yn ei gariad. A dwi'n tynnu tua'r terfyn wan. Yn syth, da ni gweld fod Iesu'n cyflwyno rhywbeth gwahanol i self-help a canfod yn hunan. Mae'r Iesu yn sôn am roi heibio'r hunan, ymwadu â ni ein hunain. Mae hyn yn golygu rhaid i ni roi y lle cyntaf i Dduw ac i'r arglwydd Iesu.
Nid dibynnu arna ni'n hunan. Nid dibynnu ar creadigrwydd, a'n clyfrwch, a'n addysg gan hysgol uwchdod. Ond ar Dduw. Ar ei nerth, ar ei gariad, ar ei ofal. Oherwydd yn Dduw, da ni'n ffeindio yn cyflawnder, the whole, yn cyflawnder yn y berthynas gyda Duw. A da ni gallu deud hynny oherwydd gras rhyfeddol Duw tuag ata ni yn Iesu Grist. Ac wrth i ni ildio'n hunan yn llwyr i Dduw, da ni'n canfod yn hunan. Drwy ildio'n hunan, da ni'n canfod yn hunan. Llawenydd bodlonrwydd tangnefedd. Ildio. Nath Meilir Geraint sgwennu can ildio, da ni'n mynd clywed i bora yma. Ond bod ni'n ildio'n hunan i Dduw. Ac yn hynny, fanna da ni fod. Ac mae cyflawnder i'w gael. Mae William Hendricks yn ei esboniad ar Mathew yn dweud na esboniad gorau o eiriau Iesu yn Mathew 16 ydy'r geiriau yma o Galatiaid ar y sleid nesaf. Dwi wedi marw ar y groes gyda'r Meseia, ac felly nid fi sy'n byw bellach, ond y Meseia sy'n byw yno fi. Dwi'n byw y math o fywyd dwi'n ei fyw nawr, am fod mab Duw wedi bod yn ffyddlon, wedi fy ngharu i, a rhoi ei hun aberth yn fy lle i. Wrth roi ac aberthu ac ildio, da ni'n canfod yn hunan. A mae hon, dwi'n credu, neges bwysig i'r gymdeithas fodern yma. Sy'n methu canfod gwirionedd, sy'n methu canfod gwir gariad, sy'n methu cael yr ymdeimlad yma o, da chi bod, cyflawnder. Ia, dwi'n teimlo, nid yn berffaith, ond dwi'n teimlo bod fi'n gyflawn mewn perthynas hefo Duw. Dros y blynyddoedd yma yn Ebeneser, dwi wedi arwyddo nifer o ddogfenna Power of Attorney hefo aelodau hun. Ac fel y gwyddoch chi, pan mae dogfen Power of Attorney yn cael ei arwyddo, mae yr unigolyn yn trosglwyddo yr hawl a'r grym dros ei arian a'i fuddiannau a'i eiddo a phenderfyniadau pwysig i rywun arall maen nhw yn ei trystio yn llwyr. Dwi wedi gwneud lot o hynny dros y 25 mlynedd dwytha yma. Felly, hefo Duw, da ni'n trosglwyddo yn buddiannau, yn bywydau, yn llawenydd, yn penderfyniadau pwysig gan wybod fod Duw yna, yn cynnal, yn harwain, yn caru ac yn tywys ni drwy yr efengil. Mewn ffordd, da ni rhoi y power of attorney i Dduw yn dydan, drwy ddilyn a chredu yn Iesu Grist. Ac wrth gwrs mae'r hen bant y celyn wedi myfyrio ar yr adnod yma, adnodau hyn, hefo un pennill. Dwi'n gwybod bod Arfon yn licio'r pennill yma, a da chi'n gwybod y pennill. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu'n marw ar y groes, y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angael oes. Fod yn trysor parhaol ni yn Iesu Grist. A does na ddim byd yn mynd i ddwyn y trysor hwnnw sydd ganddoch chi yn yr arglwydd Iesu. Mae o'n ddiogel yng nghariad Duw a thrwy y groes. Ond dyna mae Pant y Celyn yn ail ran y pennill yn dweud yn fendigedig. Bacder anherfynol ydyw. Rybys llwyr ydy hyn, meddwl fo. Gwacder anherfynol ydyw. Meddu deiar da na dyn. Meddu ydy bod chi yn perchnogi na chi bia y peth hwnnw. Felly gwacder di-ystyr ydy bod chi'n perchnogi y ddeiar i gyd. Da, pobl y de yn meddwl am wartheg, ond dwi'n meddwl bod o yn meddwl am eiddo'n gyffredinol. Da, na dyn, bod chi'n frenin, bod chi'n arlywydd dros ddynion a merched eich gwlad. Gwacder anherfynol ydyw, meddu deiar, da, na dyn. A mae'r ddwy frawddeg glôn fendigedig. Colled, ennill,
popeth arall, yr holl bethau hynny. O'n i enillir di dy hun. O'n i bai yn bod ni'n ennill Iesu Grist. Mae'r cwbl arall yn ddi-werth. Mae gennym ni rhywbeth mor fendigedig i gynnig i gymdeithas fodern, seciwlar Cymru yn y dyddiau ni. Ac mi nawn ni ragor o ymchwil i mewn i'w meddwl nhw ac i'w ffordd o fyw ac ymateb yng nghariad Duw. Mwyn i enw. Amen. Ac o'n i'n meddwl pa emyn well i ni ganu ar ddiwedd y gwasanaeth? Carys? Na diolch i ti yr hen ffefryn. Diolch i ti yr holl diolch Dduw. Ac yr engil sanctaidd. Diolch i ti yr holl alluog Dduw, am yr efengil, am yr efengil, am yr efengil sanctaidd. Halleluia, halleluia, halleluia. Amen. Pan oeddem ni mewn carchar tawyllt roes di'n oleuni, roes di'n oleuni. Nawn ni gael y penny llola yn ddi-gyfeiliant. Efol. Halleluia, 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 amen. Oed, yr hyfryd wawr ar led, goleuedau goleuedau ar lydan. Halleluia, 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 amen. Oed yr hyfryd wawr ar led, goleuedau ar lydan. Halleluia, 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 amen. Oedd hynny'n braf cael canu efo'n gilydd a clywed y pedwar llais yn taro trwodd, ond yn bwysicach bod y gan gogoniant i'r brenin tragwyddol. Diolch am eich cwmni, diolch am eich lleisia. Ysgol Sul ar Zoom, hanner awr wedyn o'r 10. Angor wedi symud i 4:00 am ryw reswm, a mi fydd Rachel Jones yn pregethu. Rachel Llwyd yn pregethu. Rwy'n sioc i Rachel Jones. Rachel Llwyd yn pregethu yn y cyfarfod. Sul nesa, pnawn, 3:00 i dygwni, mi fydd Sian Rhys yn pregethu Sul nesa. Felly dewch i ni am y tro cyntaf gyd adrodd y gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen. Diolch i'r technegwyr, diolch i'r
cyfeilydd. Diolch i'r tîm sydd wedi gosod ac yn mynd i llnau. Gewch chi fynd allan trwy'r drws a gewch chi gymdeithasu yn y maes parcio. Bob endith.